بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sual foóñsedde añára foila cúrur mazé fuain-cúaindóre ki cíkaitam? Keéngorí torbiyot ditam, yián sual. Yiánor juab ma hoódde, billahi taufiq, ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah tabaraka wa taala ye añáráre cíkai diyé, añárar fuain-cúaindóre ki cíkaiyum de yián. Foila cúrur mazé añára cíkaiyum de fuain-cúaindóre touhid, Allar ebadot gorá, Allah tabaraka wa taala baade ebadotor hókdar ar kiyé nái de hotá cíka foribó. Allah tabaraka wa taala ye ze hammín gorí fare, Allah baade ar kiyé gorí no fare. Khalqus samawati wal ard, Allah baade ar kiyé gorí no fare. Biyaramor cífa kiyé gorí no fare. Fuain-cúain honíkka di no fare. Din aibó, rait aibó, iín Allah baade ar kiyé gorí no fare. Zot dibo, no dibo, iín Allah baade kiyé gorí no fare. Ziyañta gorón, mari felón, iín Allah baade honíkka no fare. E hotá iín fuaindóre cíka foribó. Hodún Allah tabaraka wa taalar asma wa sifat asé, iín honíkkalla layek no Allah baade. Iínor maze honó tagir tabaddul gorí no fare, bodola sodola gorí no fare, iín fuain-cúaindóre cíka foribó. Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córif ma boyan goijjé, Surat Lukmanor maze asé, وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. E fuain-cúaindóre cirik hoó de iínor forisoi diya foribó. Allah tabaraka wa taala ye añáráre ebadotolla banaiyé, ebadot goríyum de. Allar ebadot iín ar honó kiyólla Allah baade sorof gorón, Allah baade ar kiyór ebadot gorón, yián bilkul jayez nái, yián cirik. Te cirik hoó de ibá beca beci boro zulum, duniyar maze bout dhilla zulum ókkol asé, cirikor to zulum ar ekkán ói no fare. Hétolla ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añára onorar fuain-cúaindóre añára yián cíkaiyum. Dui nombor maze maa bafor ehsani gorón, maa bafor ekkán fozilot, maa bafor kodor, maa bafor izzot, iín añárattú fuaindóre cíka foribó. Allah tabaraka wa taala yiáno añáráre cíkai dibo, ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Iman ola bái boinain, fuain-cúaindóre maa bafor hédmot cíka foribó. Maa bafor monzila, maa bafor kodor hoddúr asé de nizor koule feéle beggúnle cíka foribó. Nizor koule fuain-cúaindóre cíka foribó, nizor feél diyére goríyére dahá foribó, nizottú maa baf asé de híin, híinor hédmot fuain-cúaindór muúntu gorí dahá foribó. Yar baade Allah tabaraka wa taalar neemotor cúkuriya gora foribó, maa bafor hédmot gora foribó. Allah tabaraka wa taala ye añáráre zedún neemot diyé, e neemot híin Allaye diyé de, e hotánor ekrar gora foribó, Allar ebadot gora foribó. Allar neemot ziín diyé, iín loiyóre goddari gorí no fariyum. Yar baade maa bafor hédmot hoçé hoçé goríyum de, ze hamor maze Allah razi ó, Allah tabaraka wa taala naraz ó de, héen ekkán ham zodi maa bafe goittó hoó de óile, yián no gora foribó. Bout dhilla ham ókkol maa bafe goittó hoó de endilla asé, bout maa baf ókkol zinottú córiyotor elóm nái, fuain-cúaindóre dinottú dur ói zagói de héndilla ham hodún gorába, zinor zoriya fuaindór mustakbal hóraf ói zagói, fuaindór háyat hóraf ói zagói. Héndilla bout maa baf ókkol héndilla asé, zamaire gom no lager, zer fuare bola zuriyare hári loi félaibolla, bola zuri talak dibolla, bola zuri sir óibolla, héndilla hodún taalim ogaira de de asé bout maa baf ókkol. Ó báiyain, ze ham goille Allah razi ó, híyan maa bafe goittó hoó de óile goríyum. Ze ham goille Allah naraz ó, maa bafe goittó hoó de óile ham yián no goríyum. Yar baade yó maa bafor naformani no goríyum, maa bafore zeddúr ehsani gora fore, ehsani gorí zaiyum biiznillah tabaraka wa taala. Yar baade ya ikhwani wa ahbabi al kiram, fuain-cúaindóre añárattú muraqaba cíka foribó, muraqabatullah. Añárar dilor maze Allar dhor táka foribó. Añára ze honó ekkán ham gorí, yián Allah tabaraka wa taalar elómor maze asé, Allaye zane, Allaye dekér, yián hámaha fuain-cúaindóre cíka foribó. Añárar e zomanar maze onora zano, fuain-cúain ókkole kombolor bútore, yá de asé rumor bútore, yá honó ekkán duri mikká maze ere guná ham ókkol gore, héndilla jowal loi are internet loi bout dhilla de asé hóraf ham ókkol gura fuainde goittó sa, maincé no deké fán gorí are. Añárattú taalim diya foribó, يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. إخواني وأحبابي الكرام، ó futuinna, e guná ham tuñí goródde hín, zodi fattór bútore goliyaré goilleyó, asmanor uore uçíyaré goilleyó, zominor maze honó gañtor maze goilleyó, Allah tabaraka wa taalar elómottú hín dure no, Allah beggún dekér, beggún fúner, Allaye beggún sine, yomul kiyama tuáñr muúntu aní dibo. Eén no tháijjo, hín Allaye no dekér, Allaye no zaner, hén no tháijjo. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añára sairó dhákottú ze duún ciz asé, beggúne iínoré rekoding gorér, iínoré sojjil gorér, iínoré de asé lekílor. Allah tabaraka wa taala yomul kiyama añárar muúntu iín beggún pec goríbo, añárar háte thénge gobá dibo, añárar gaa same gobá dibo. Yar baade añárar fuaincáindore taalim diyum de, nomazor taalim diyum. Nomazor taalim diyum, añára gura fuaindore 7 bosór tákite zodi nomaz fora cíkaiyum, 10 bosór óite zodi nomaz no foredde óile ítarare añára dómki wagaira diyaré, gura gara mariyaré ítarare nomaz foraiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárare héndilla taalim diyé. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Ó futuinna, tuñí nomaz foró, nomazoré ada goró, nomaz ada goró, yar baade bála ham dekíle manúic ókkolore dahái diba, bura ham dekódde óile maincóre yíanttú mana goríba, ar ebadotor maze beca beci sobor gora fore. Gunáttu basibólla sobor gora fore, Allar faisalar maze sobor gora fore, Allar ebadotor maze beca beci sobor gora fore. Iín óilde beca beci bolo maincór ham, bála maincór ham. Añárattú fuaincáindore iín cíka foribó, ya ikhwani wa ahbabi al kiram. Añára fuaincáindore iín cíkaine, nomaz cíkaine, modorasar maze forer ógiyé goi, tuñí ekkána gorí sailá né, tuñí ekkána gorí háziri loilá né, tuñí ekká fusár loilá né, tuáñr eca hamba fuaindore nomaz forailá né, tuñí ozu bana cíkailá né, tuñí nomaz fora cíkailá né, tahajjudor nomaz cíkailá né, tarabir nomaz, witiror nomaz cíkailá né, tuáñr fuaincáindore istisqar nomaz cíkaiyó né, héndilla kusuf kusuf iínor maze ki gora foribó iín cíkailá né, idor nomaz cíkailá né, janazar nomaz cíkailá né, nomaz añárar fuaincáindore añára no cíkaile ó báiyain, dhoóñr óile iíne hattú cíkibo, dhoóñr óile cíkiyó fare né. Yar baade bála ham ekkán dekíle ar zonore dahái dibálla hoilá né, bura ham ekkán dekíle ettú nizeyó ruki tákibálla, ar zonore rukaibálla kucíc goríbálla hoilá né, sobor goríbálla hoilá né. Añára ekkána kéyal gorí sai, ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah tabaraka wa taala ye añára onora beggúnore toufik douk. Añára fuaincáindore duniyar iín beggún cíkai, lekin akérator hamottú añára fuaincáin dure táileyó honó osubida nái. Thiañ aníle óibo, foicá aníle óibo. Fuainde de asé, ham gorí zainle óiye, la hawla wala quwwata illa billah. Allah tabaraka wa taala ye añára onora beggúnore basouk, ya ikhwani. Yar baade fuaincáindore cíka foribó de, ó futuinna, maincór muúntu kibiri no goijjó, fokórai no goijjó, boçai soçai no goijjó. E duniya yíanor maze boçai gore de, soçai gore de zaga no. Allah tabaraka wa taala zetará kibiri gore, hétarar hácor de asé beca beci hótara halotor maze goríbo yían. Añárattú fuaincáindore cíka foribó. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. Zanai diya foribó, futuinna, tuñí maincóre no tecraiyó, gal beha no goijjó, maincór loi kibiri no goijjó, zominor maze boçai goríyaré théngeyó no soilló, gañri loiyó no soilló, honíkor muúntu boçai no goijjó. Allah tabaraka wa taala zetará boçai gore, zetará kibiri gore, ítarare ebbe fosón no gore. Yar baade, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, hár hamor maze dormiyani ówa foribó. Hár hamor maze, hána fanir maze dormiyani, añçar maze dormiyani, hotár maze dormiyani no guzara foribó. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Fuaincáindore cíka foribó, ya ikhwani. Insaf cíka foribó, adol cíka foribó, dormiyana ham cíka foribó, no guzara, guzore de yían de asé, giyaye guzore de, himare, gadaye guzore de, gadar guzorani dilla no guzoijjó, héndilla fuaincáindore guzora guzori no dibálla, dormiyana mata matibálla, dormiyana añça añçibálla, dormiyana há háibálla, héndilla insaf adol iín de asé, beggúnor dormiyanor maze kaim goríbálla, honíkore zulum no goríbálla. Iín añárar fuaincáindore añárattú cíka foribó. Tóile báiyain, baiththá gorí, baiththá eddúror maze onoráre, keéngorí añárar fuaincáindore taalim diyum de, e hotá gán aññí onoráre boyan goillám. Allaye añára onorá beggúnore toufik douk, hámica fuaincáindore touhid cíkaibálla, endilla círikottún dure rakíbálla, bála hamor hókum goríbálla, maa bafor hédmot cíkaibálla, Allar neemotor cúkuriya goríbálla, dilor maze murakaba rakíbálla, Allar dhor rakíbálla, nomazore kaim goríbálla, zakat wagaira ada goríbálla, bála ham nize yó goríbálla, ar zonore dahái dibálla, bura hamottú nize yó basi táibálla, ar zonore basaibálla, sobor goríbálla, héndilla kibirittún, boçaittún, iínottún basibálla, iínottún dhor lagaibálla, Allaye añára onorá beggúnore toufik douk. Yar baade fohór gorón, yáni duñra-duñri gorón, fouda gorón, hoziya gorón, maramari gorón. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore basouk, añárar fuain-sáindore basouk, añárar fuain-sáindore hámica bála taalim dibolla toufik douk. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa